chili tom chili koi hamya ko borro Gindu nalu. Nini cara tabuk sujara bomahai ongha. Tabuk sujara to tak kialai kome tongho mia go kaisa kemoro jabai tene kia kom ongja mani rok chamun saka ke aro bongni je ronani himani joto clear ongkai sarai to mota moti harai khanai ke bo samang khai nang mangkai jinis hastoro kaka ke bono operation khai jana. Koi mas ni bagero tongni sa jaga dia. Sung parai sar maserong matang nai tabo. Abono taburum kaisa sung nangai tongo. Mana alada babe ki hoy? Alada. Baira go. Alada kai tongoi sung malai sung hospital sung matong niya nai tabo. Bong kam to pai khai nai sung je kemosi misero jana masya waini. Montiri ni oro sung application sim mani bo rang khopcha na khali ko tabo bo. Kai Emlero kaisa rang kolya desung angga sung je application roi siwa mane kaisa rong kanya sung tak to borok mun ko kaisa rang bo je suba mane suwa aro subalia tak to kai je emlero no je application mane bo kya sung rang suba nane ong ini tabo onek rang khorcho intaga tabo sung Jakha nungka sung gari bara gura bara kai sagon nungo kai sung tak sapta kai sangka tam tini bai kai je sini rang onek thoga kai sung tak sarmase tongna ba onek rang habai khanai orom sung irobo doktor bo kisu dikiro ba tirong ma pai chani rang habo sung sanani ro rang habo salo mai khaitini jorale masago sung apni bai na asono. Naima ke haisi o Tripura haste no naikoloi tuiduloi tongnai haste hapang montri ongya kheba MLA hinjangnai rok no borok ni kerong je dagima tei khlai no sinai luk bahai ke ang tongnai oro asudin kelugui hene Uana jagai haste hapang naikoloi tuidun nai rokno bo subasu rujathung hne haino hai bo koi Jakha.